Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya Rabb. Walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Nasi min syarril waswasil khannasil ladzi yuwaswisu fi qalbin. Amin ya rabbal alamin. Inna Allaha wa malaikatahu rabbil alamin hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwwun karimun halimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya Allah ya Karim. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.